Kani kadai All India Radio Shillong ka khubor ban pulir I ibadah hun ramdi. Kimat bakong san jong ka khubor man tak stem. Sam khusnam u President Ramnath Kovind hakajing rakhi kasni buram kinong hikai. Bu mau nongren Menteri Ketanat Donor Dr. Jitendra Singh ya North Eastern Regional Agricultural Marketing Corporation Limited ha Guwahati. Bat an penlong ya dorbar Singrai ka yung dorbar Tauan ka Meghalaya basan sni nado menta kasni. Ki khubor babnya. U President Kari Ramnath Kovind henen kasni Lasam ka Khusnam National Teachers Award siya kisaw pundungot kinong hikay hanong ba Delhi. Ya katiga Khusnam laan siya kinong hikay kasni bakarpang jong kinong hikay nakabenta ka jingno sinyang jong ki siya kapuli puthi bat benpenkop buram ya kito kinong hikay kibalkantiyo ki school bat kikana school. Haba ajing kren ha katiga jingalang President Kovind ulaong baya kanong rin jong ka jinglong jong kikana laseng bat penwandor ha ki school bat kinong hikay kidon ya kabenta ka bakongsan ban penwandor ya ki. U Kovind ulaong siya kinong hikay bakin snuto ya ki jinglong ki bakongsan kum ka jinglong shida ka jinglong ka bakibriyo ki laban siya niya bat buram ka bakidey ban pendrong ha kikana. U Presiden ula kadayro syapang u Dr. Sarvapalli Radhakrishnan ba umday tang uriyo syapang u bakraw hendray ulong ru unong hikay u bakraw bat badan ya kajinglong kabakam karpang. Menteri Rang Ba'do Kari Narendra Modi ula kentu ya kajing kershan barat ba jong kinong hikay na kabenta banrat dengkong ya kajing pendan kam ya ka plastik. Ula ongro balada kinong hikay ki batay ki khenna ki jingma ya ka maryang ka bami na kajing pendan kam ya ka plastik bat hikay ya ki ya ka e ka bakide banle ki khenna ro kunlong ki basnuto bat kinitre lang na kabenta ka te kajing bha. Umodi ula ongro bakani kanlong ro kajing kanma buram ka bakraw na kabenta ka lengku snikha ka bashispa sanpo jong Mahatma Gandhi. Haka khubor jong u haka sni buram ni kinong hikay Menteri Rang Ba'do ula ong ba kinong hikay ki degi banpenle jingmut khamtam haka bapet ya ka kabamni na kajing hikay ka jong ki umodi ula ong ba kate ki sni kari India ka sakhi ya kajing kala kalyang kapuli puthi ba kajing IT lot jong kinong hikay ka degi ka badei hok banyo ya kajing yaro Ringkat kari barok kawai ke jela Meghalaya ro kalaraki kesngi buram ni kinong hikai ke basan pupra ha ususu tham auditorium Shillong henen kesngi. Menteri Ketanat Puli Puthi ke jela uba la kemendremboi haba ajing kren ha kate kesngi ulaong ba kate kesngi ken ma buram ni kinong hikai ke pen ken ma yangi ya ke jingtroi shitam jong kinong hikai ke bala hikai ya lam lenti bat ai men sim ha ka bangin poi syakathong jong ka jingjom. Uba rumboi la pensluru ikinong hikai ki bamsyam la pendat ya kajing sya ajing hikai bakin pendrong kerteng no syaki jaka ajing hikai ikinong hikai kenang bakin la bantam ya kinu kijing ha kabayade bat kapuli puthi ula kenturu syabaro kinong hikai bakin penyar kijing tep jongki katkom kani kajot bamenta ha kate kesngi unu menteri la penkup buram ni kinong hikai nakaleng kajela da Khusnam State Award. Ya kini kesngi buram ya kinong hikay la rakhiru haman laki district jong kajala lapan long ro iki program haki school hak kajala hi baro kawai. Menteri ke Sarkar Pedeng Berikmi ya Ketanat Donor Dr. Jitendra Singh ulapli ya yau mau nongrim jong North Eastern Regional Agricultural Marketing Corporation Limited Neramak Marketing Complex ha Guwahati. Haba ajing kren ha katiga jingyalang Dr. Singh ula ong ba katiga yau kandai ke jaka ka bapaka kabala man pen inam ni kityar kitar gi bapenmi na kathan sya tay lami ni. Utay Menteri ula ong ro ba kanong ba Guwahati menta kalalong kawai ni kinong ba kabalakiyo bha bat amslam syo katiga nong ba kanlong kawai ni ki jaka ki ban krengi ki babun ki kenhun bat kiriu shimet ki baseng kamla jong nakaleng kari. Kani ka khubor kawan sipi na ka All India Radio Shillong. Kadorbar Singrai basan sengi jong kayeng dorbar Tauan ke Meghalaya kan sedang minta ke sengi. Ketika dorbar kan danya lai teli ki sengi trikam na kabenta ki kam bayade ibat ke sarkar hapo iyeng dorbar bat asni ki sengi trikam bayade ibat kiwai pat ki benta. Kayeng dorbar kan sajid ulampang batemai ka jaka u MLA ke Shela bat ulampang u Dr. Dan Kupar Roy u balakla no aka apu pratarik unaitung. U Dr. Dan Kupar Roy bam kuai hadwar ublay ula syajid kum ulampang jong kayeng dorbar basiphaw ka Meghalaya mena ka khat artarik uleber arajar khat pra. Ka India ka lapundna ya ka line of credit ka $80 billion na kabenta ka Roy Kapar ka than ni jong ka Russia. Menteri Rang Ba'do haba ajing kren ha ka jingalang plenary session jong ka Eastern Economic Forum ka basan ka balong ha Vladivostok henen kesni ula ong ba ka India ka kentup lang ya ka East
Asia kum ka shibenta jong ka East Act East policy. Ula ongro ba ka ni ka jing pinwandur thamai hakaliang kayo kokon. Ula pen kemaru ya ka jinyo ijanga jong halor ka India bathamai lang baki kantin sabka sath sabka vikas. Ula ong ba ka India ka thumu ban long kari ka ban kenjo sya ka santirulin hakaliang kayo kokot hapo usnem arajar arposa. MLA Karanikor constituency ba Pius Marwen hinin kasni ula play kilai tali ki project hakathan bakan thop ya ka jaka yang tali ka kudam kidukan ki balapen yang ki jaka yo ba ya ka surok ka bayat chakashnong photkro ka bahap hapo Karanikor civil subdivision southwest Khasi Hills district ya kita ki project lasdang pentre hapo ka jingyo jingerap bakarpang jong ka border area development program arajar khat nyo arajar khat phra haki jinglot ki ba arpusan lak laipu ar pansan pholak tingka bat shi pholak tingka uba Pius Marwen ula pentikna shaki brio kani kathan ba ansawan ra shu khambo ni ki project penrai haki ni kisnam banwan Menteri Kena ke Sorkar kami bakmi ikatnat ki kam karkhana penni bam uramiswar teli ula ong baka karkhana penni bam kadania bon kilat kilinti hakajala Mizoram bat ong ro banakaliang ke Sorkar kami kan keniar kilat jinyaram ban kentiu ya kan ikatnan haba ajing kren hakajinyalang North East SC SD Entrepreneurs Conclave arajar khat khandai ajal club aizol Ji ula ong ba katanat ki karkhana penni bam concession ni kisin jam ban penyeng shu ki karkhana hapo kajalla. Menteri Kena ula pelat ru ikakot baya dai bat katei kejinyalang. An penlong kejinyalang menta kesni pedeng ki ari halor kimat baya dai bat ki kam khaput pedeng kari India bat Nepal. Kasasastra Sima Bal SSB kabari ke kanhun sipai ke apara ki khapur ke India bat Nepal kat baka Armed Police Force APF pat kadai ke kanhun sipai jangkari Nepal. An penlang ke jingelang Deputy Inspector General DIG level meeting hapadeng ke SSB bat APF Nepal banlang penklanshu ya ki lat pahara ki khapur India bat Nepal bat banyadaru ke jingrung bean bat kumjuru ban bangamot ki mauput hapadeng kini ki ari layathu ke karwo. Kandandro ke jing pele jingmun halor ke jing yadai ke jing kai ke bro bat ke drugs bat halor ke jing penklan shushu ke jing yadai bat smutu jingmut hapdeng ki he sipai jong ka SSB bat APF ya ke kanun jing ki prangut nakari Nepal ansalam khamat da Unagendra Bahadur Thapa Deputy Inspector General Susari Brigade Armed Police Force Nepal bat ya ke kanun nakari India pat ansalam khamat da Amit Kumar Deputy Inspector General jong ka Sector Headquarter SSB Rani Danga Siliguri layathu katei ke karwa Katanat pitngo jong Sarkar Assam kalakem yo uwe uhe jong ka District Sports Office ha Golaghat halor ka jing kenno wala shimpisa ka bayde ka jing pinbhai tamadan yele kai layo kem yo to District Sports Officer Manurama Das ha kapor bodang pedang ki pisa ka balai Phajar tingka na unong ujo ndirpen Chandra Datta Principal ka Vehicle Higher Secondary School Golaghat ka jing toket ha ka bayde bat ka jingja kadang ya shakman Shwaban penkut ya kubor sashisin kimat bakongsan. Samkusnam o President Ramnath Kovind ya jing rakhe kasmi buram kinong hikai. Bu maunang rin Menteri Ketnat Dana Dr. Jitendra Singh ya North Eastern Regional Agricultural Marketing Corporation Limited ha Guwahati. But enpenlong ya darbar sendra king darbar tauan ke Meghalaya menta kasmi. Katung lapoy siya kabakot jing kubor kabuan siya pinaka All India Radio Shillong mentang inyo so anabat ka Delhi Station nakabenta kubor.